Quacos de la Vera. Jest takie miejsce na świecie. Do tego miejsca za chwilę wrócę. A tymczasem, zanim dowiecie się więcej na temat tej nazwy, pora nawecować brzytwę. Taką ślicznotkę. O niej za chwilę też Wam powiem. Brzytwa Henkels. Żeby golenie przebiegło komfortowo, trzeba nawecować. Na przykład na wiosełku i możemy to zrobić tak, zobaczcie. Wyjątkowa brzytwa, która przyszła do mnie od kolegi Karola, żeby Wam pokazać. Trochę się nią zaopiekowałem, tą brzytwą. Zrobiłem kilka rzeczy, żeby była jeszcze piękniejsza. Między innymi wypolerowałem w niej okładki. Piękna brzytwa 7/8 cala, przepiękna. Wecować możemy sobie tak jak pokazałem. Możemy sobie też wecować w ten sposób, obrócić wiosło, jak nam wygodnie. Będziemy wtedy mieli dalej. Zobaczcie, ten odcinek już się wydłużył. Dla osób, które mają dłuższe ręce, możemy to zrobić tak. To jest wiosło Thérisart z minimalnym ugięciem. Tu są, spójrzcie, nacięcia. I w momencie, kiedy brzytwę wycujemy, tutaj jest miejsce na pastę szersza. Tutaj jest bardziej szorstka skóra i krótsza. A tutaj jest skóra troszeczkę jakby z dłuższym włóknem i mi bardziej pasuje w ten sposób. Możemy sobie pochylić tak jak chcemy. I teraz już właściwie tylko wecuję brzytwy czy kamisori, wecuję na wiośle w ten sposób. Żadna sztuka. I ta piękna brzytwa również jest wecowana na wiosełku. Tak to wygląda. Wiosło odkładamy, żeby sobie wisiało i unikamy wilgotnych miejsc. Łazienka to nie jest dobre miejsce na wiosło drewniane. Najlepiej trzymać w takim pomieszczeniu, które nie jest wilgotne. Brzytwa Henkels 7/8 cala. Przepiękna brzytwa. Jeśli widzieliście mój ostatni odcinek, gdzie pokazywałem brzytwy, jak się nimi zajęłem, no to była tu zaprezentowana. Okładki teraz już lśnią. Pięknie były porysowane, a teraz znowu nabrały blasku. To jest celidur bądź celuloid. Jak zwał, tak zwał. 7/8 cala. Zobaczcie. Pięknie zaokrąglone czoło. Bardzo ładnie zrobiona pięta i uśmiech. Tak samo na grzbiecie też. Masywna brzytwa, szyjka polerowana na lustro z napisem Henkels 65. To jest zapewne rodzaj serii tych brzytew. Bardzo ładna brzytwa. Około 65 mm długość krawędzi tnącej. Taką brzytwą się ogolę. Została mi użyczona i wróci do Karola, do niedźwiadka w stanie jak zawsze ode mnie nienagannym. Piękna brzytwa. Podejrzewam, że to są lata 60. Data produkcji to lata 60. ubiegłego wieku. Spójrzcie. Szlif, jak na moje oko, to jest 1/2. 1/2 w kierunku 1:1. A jak dzwoni? Właśnie to miałem Wam pokazać, bo stal w tej brzytwie jest. Ja Wam powiem tak, nieczęsto golę się brzytwami już od długiego czasu. Miałem ich kilkadziesiąt w rękach, co najmniej. Słyszycie to? Słuchajcie. To jest stal, to jest doskonała stal. Dzwoni. Jak ją ostrzyłem i ścinałem włosy na ręce, też dało się słychać. Tu już nie mam co ścinać. Dało się słychać dźwięk. Tak dzwoni bardzo dobrej jakości stal. No więc ta brzytwa. Quacos. Pewnie czekacie, aż dowiecie się coś więcej. To jest miejscowość w Hiszpanii. Olejek przed goleniem. Miejscowość w Hiszpanii. Quacos de la Vera. I Osera. To już wiecie, jakie mydło będzie użyte.
stworzył mydło z zapachem, który nawiązuje do tej miejscowości, a miejscowość jest znana z tego, że jest tam produkcja papryki, uprawiają paprykę, tytoń, o tytoniu zaraz też coś powiem, są hodowane pszczoły i również uprawia się wiśnie. Hosera chciał nawiązać, tworząc mydło roślinne, bo to nie jest mydło na bazie zwierzęcej, chciał nawiązać do tamtego klimatu, więc w poprzednim odcinku, jeśli pamiętacie, goliłem się przy użyciu mydła Zingari Stargazer. Tam były klimaty północne, zimne klimaty, zimne powietrze, lasy i śnieg. A tutaj to mydło jest super zmiękczone zaraz. To mydło ma niesamowicie piękny zapach. I ja wam zaraz coś powiem o tym zapachu. Mydło Quacos. Tak wyglądające, roślinna baza. Los Jabones de Hosera. Pan Hosera stworzył to mydło. I tutaj nie będę wam czytał składu, ale może tylko przytoczę takie ważniejsze. Tutaj jest rasul, czyli glinka, która ułatwia poślizg. Tutaj nie ma łoju, więc glinka zastępuje taki środek poślizgowy. Są takie oleje jak jojoba, oliwa z oliwek, olej rycynowy, arganowy, gliceryna. Los Jabones de Hosera. Piękna, skromna, taka jakby owocowa szata graficzna. I tutaj ja wam powiem tak, co pierwsze mnie uderzyło, taka jest faktura, jest ten zapach. To kwiaty tytoniu, to nie są liście, kwiaty tytoniu, ale inne niż w mydle Moon, to jest kwiaty tytoniu inne niż w mydle Mondial, tam są też takie właśnie mydła, tam ci producenci robią o zapachu kwiatu tytoniu, tutaj jest kwiat tytoniu, ale tu jest kwiat tytoniu, taki na słodko, takie czuje się rozgrzane powietrze. Faktycznie autor oddał tym mydłem jakby naturę może tej miejscowości. Taką ilość pobrałem na łyżeczkę, przekładam do tygla. Tytoń i tutaj są też wiśnie, ale wiecie jakie wiśnie? To są, jak wiecie, wiśnie to są dobre, bo ja lubię też bardzo wiśnie. Jak rozgniecie pestkę, to taki migdałowy, gorzki posmak, słodko-gorzki posmak jest właśnie w tej pestce wiśni. Ja tutaj czuję kwiat tytoniu, wiem jak pachnie, bo kwiat tytoniu jest naprawdę, nie można tego pomylić z niczym innym. To jest odurzający kwiat. To trochę jakby też, jakby tutaj czuć, tutaj nie ma irysa, ale ja tutaj też wyczuwam irysa. Kwiat tytoniu i właśnie ta owoc, pestka z wiśni. Tak to czuję. Może trochę też miodowy, taki słodki, ciepły. No nie mogę się nawąchać tego zapachu, taki fajny. Świetne mydło. A przy tym nie jest to ulepek słodki, to jest orzeźwienie i czuje się tutaj, widzi się słońce w tym mydle. Naprawdę. Skoro Hiszpania, to po goleniu będzie Lea. Myślę, że do tego zapachu, tego mydła nie potrzeba innych zapachów. Ono samo w sobie nawet może użyje jako balsam po goleniu. I mydło, i pędzelek hiszpański Epsilon, Wielong, Epsilon, można powiedzieć, że to jest na tym samym poziomie jakości pędzle. Wielong bodajże robi dla Epsilona pędzle. Ten producent. Świetny zapach, świetny, mówię wam. Mówię za siebie oczywiście, każdy o gustach się nie dyskutuje, każdy ma inne poczucie. Każdy inaczej odbiera zapach. Mi ten zapach się podoba, bardzo wybitnie mi się podoba.
No, daje się nawet dobrze wtłoczyć w dno tygla. Tygiel jest, ma gładkie dno, ale za to dobrą porcelanę, która długo utrzymuje ciepło. Świetny zapach. Ten tytoń góruje tutaj i przebijają się właśnie te takie niuanse wiśniowe. Wkładamy, żeby się nie obijał nam ten gryf, no to sobie łapiemy niżej i tutaj już nic się nie będzie działo złego w kontakcie z żywicą, z której jest zrobiony ten pędzel, i z porcelaną, z której jest zrobiony tygiel. To jest baza roślinna, więc podejrzewam, że tutaj, jeśli chodzi o objętość piany, to tutaj, mówiąc kolokwialnie, szału nie będzie, ale to nie wizualnie piana nas przecież nie będzie wpływać na nasz zarost, tylko w sposób taki, jaki ma skład. Kwiat tytoniu teraz wyczuwa się wyraźnie, kwiat tytoniu. Nawet można powiedzieć, że jeszcze z liśćmi takimi zielonymi. Wiśnia to tak jakby tło do tego mydła. Proszę. Zaczyna się robić już taka błyszcząca masa. Quacos de la Vera, miejscowość w Hiszpanii, na cześć której Josera stworzył to mydło, a mydło ma zapach, jak dla mnie, bardzo fajny, kwiatowy. Na pewno są tu kwiaty. Na pewno oddany jest klimat słonecznej Hiszpanii. To się autorowi udało. Proszę. I co tu mamy? Wszystko jest tutaj w węźle, w środku. Żeby wykorzystać całość tego mydła, dodam jeszcze kilka kropli wody. Nie od razu, żeby nam się to nie rozmyło, nie rozleciało. Stopniowo tworzymy pianę, stopniowo dodając wodę. Gdybyśmy tej wody użyli dużo na raz, no to mogłaby być nieskuteczne to tworzenie piany. Tymczasem piana zaczyna się robić coraz bardziej zwarta, jeszcze trochę wody. Tym razem już naprawdę mało. Świetny orzeźwiający zapach. Z pudełka, z tego słoiczka z mydłem, zapach był bardziej duszny, skoncentrowany, a teraz bardzo wyczuwa się kwiaty tytoniu, ale na taki ciepły, słodki wydźwięk. To nie jest taki tytoń jak w mydle Mun. Dobra. W tyglu jest takie coś, prawie nic. Wszystko jest w tym węźle Epsilon. Wszelkiego rodzaju glinki poprawiają poślizg. Oprócz właściwości pielęgnacyjnych niewątpliwych na skórę, niewątpliwie, to także poprawiają wybitnie poślizg, a ma to znaczenie szczególnie kiedy golimy się brzytwą. Patrzcie, w trakcie pędzlowania piana jeszcze bardziej nabiera jakości.
Mydła Hoserza mają na pewno też świetne zapachy jak dla mnie. Tutaj nie ma nic sztucznego. To jest naprawdę hiszpański temperament, jeśli chodzi o te zapachy. Black Rose czy na przykład Oris. Sama naturalność. Taka wychodzi piana. Wiecie co? Ja dodam jeszcze troszkę wody do tygla, bo czuję, że ta piana jest za gęsta pod brzytwę, podobnie jak pod kamisori. Piana powinna być bardziej nawodniona. Dodałem wody do tygla i przeniosłem to w knot. No i już jest o wiele lepiej. Jeszcze bardziej piana zwiększa objętość. Patrzcie na to. I jeszcze więcej piany powstaje w trakcie pędzlowania twarzy. Czekałem na to golenie ze względu na to mydło, ale też ze względu na tą brzytwę. Nie znalazłem więcej informacji na jej temat, ale zanim nawet zacznę, to jestem pewien, że golenie będzie przyjemne. Sądząc po tym dźwięku. Włosy odcina w locie, bez używania jakiejkolwiek siły. Włosy odskakują same. Patrzcie. Podejrzewam, że to jest stal, że to jest srebrzanka. Na grzbiecie nie ma pilnika, za to pilnik jest tu. Podejrzewam, że kolega kupił ją w stanie NOS. Tak wygląda. Tu nie ma ani jednej ryski. Golimy się. 7/8 cala, dawno się nie goliłem taką brzytwą. A dzisiaj fajne, masywne. Nie wiem ile waży, ale okładki są lekkie w stosunku do blanku. Balans jest świetny. Zaczynamy. Posiadanie takiej brzytwy w kolekcji to jest po prostu, ja bym się jej w życiu nie pozbył za żadne pieniądze takiej brzytwy. No już wszystko zgolone. Bardzo dobry poślizg. Czy coś zostaje na skórze po zgarnięciu piany? Zostaje nawilżenie, bardzo dobre. Glinka i te oleje, o których Wam wspomniałem, robią swoje. Tutaj skład nie jest mocno rozbudowany, skład ten chemiczny, ale jest wszystko w punkt. Włącznie z zapachem, jak na mój gust. I do tego taka brzytwa. Zaokrąglony kolec przy czole dodatkowo ułatwia, sprawia, że golenie jest bezpieczne. Widzicie? Że można sobie mniej zwracać uwagę na czoło brzytwy. A ostra jest niesamowicie. A chwyt takiej brzytwy zachodniej też nie jest trudny. Jest odmienny niż w stosunku do brzytwy, na przykład do kamisori, dla chcących, zaczynających przygodę z brzytwą.
3 palce tutaj na szyjce, 2 tu, 1 pod. Możemy sobie oprzeć kciuk o piętę i 2 palce, jeden nad ogonem, drugi pod. Palce oparte o okładki. Nikt nam jej nie wyrwie z ręki, nie wypadnie ze śliskich palców, bo tu są ząbki. I tak wygląda brzytwa, tak wygląda chwyt. Prawą stronę golimy z góry prawą ręką z włosem, a pod włos prawą ręką golimy się tak. Analogicznie lewą stronę z włosem golimy lewą ręką, jeśli chcemy używać obu rąk, a prawą stronę twarzy golimy lewą ręką pod włos. I to cała filozofia. Tak wygląda. Widzicie, palec mam oparty tutaj o piętę. Dobrze mam zaczepione palce tu na ogonie. I naciągam skórę. Takie szerokie blanki są mniej urazowe niż 3/8, 4/8, bo taki blank płasko, on nam się nie wywinie łatwo. Po prostu ta płaszczyzna pozwala na to, że blank się utrzymuje płasko w stosunku do skóry, nie wywinie się tak. Nie zrobimy sobie krzywdy niż w stosunku do brzytwy takiej wąskiej 3/4/8. Ja na krtani golę się w ten sposób, że nie przełykam, bo są osoby, które przełykają, krtań się cofa i cofa się krtań. Ja golę się w inny sposób, po prostu krtań jest trójkątna, golę się tak i też osiągając ten sam efekt. Bo kiedy przełykam, to część krtani i tak mi wystaje i często się tu zacinam. Ale to każdy ma swoją własną metodę. Drugie przejście. Takie niespieszne golenia są fajne, bo możemy się w pewien sposób dystansować do tego, co było w ciągu dnia, co nas trapi. Tylko się skupiamy na tym goleniu. Bardzo, bardzo treściwa piana. Z rewelacyjnym poślizgiem. Los Japones. Quacos. Przejście pod włos, patrzcie. Chwytam brzytwę. Tak, widzisz? Spójrz. Tak samo, jakbym trzymał tak. 3 palce, nic się nie zmienia. Tu też mam 3 palce. Ogon. I jadę tym razem prawą ręką w lewą stronę twarzy. Zobacz, naciągam lekko skórę. Nie muszę sunąć od razu tak. Krótsze ruchy, jak się spłukuje piana dosyć gęsta. Ale spłukała się poprawnie. Nie będzie nam brudzić sprzętu, zapychać. Zobacz, jak trzymam, opieram sobie tutaj, wszystko mieści się jakby w tym obrębie. Opieram ogon o wnętrze dłoni i blank mam sztywny. Są tacy, którzy łapią sobie tu bliżej. Mi wygodniej jest tak, bo mi palce nie przeszkadzają. Nie suwają się po skórze. Widzisz? Spójrz. Trzymam normalnie w ręce. Mógłbym nawet tak złapać, ale tutaj są okładki, idą na dół, nie przeszkadzają mi w niczym, a ja sobie mogę wtedy przesuwać blankiem. Widzisz? Krótkie ruchy, nie trzeba jechać od razu przez pół twarzy.
a taka śliska piana ułatwia nam poślizg właśnie ostrza. Tutaj już, no bo też tak, to ogólnie zasada jest cały czas ta sama. Tu 2 palce i 3 palce na szyjce. Wiesz? Tak to wygląda. Palec oparty tu o okładki bądź opięte. To jest taka granica przesuwania się palca. Tu jest jeszcze pilnik. I trzymamy i proszę bardzo. Prawa ręka, lewa strona twarzy. Widzisz? Nie musisz iść do barbera. Sam się ogodzisz lepiej, niż by cię ogoił barber. Z pewnością. I też obowiązuje zasada taka jak w maszynce do golenia, jak w kamisorii. Nie dociskamy, tylko przykładamy do skóry. Zobacz, teraz lewa ręka i prawa strona twarzy. Przykładamy do skóry, nie dociskamy, tylko przykładamy do skóry i przesuwamy. Ostre narzędzie samo zrobi robotę. Gdybym przycisnął teraz brzytwę, to byłoby nieciekawie. Przykładamy delikatnie, bez dociskania i zobacz. Brzytwa sama ścina, jeśli jest ostre narzędzie. Nie trzeba dociskać, wymuszać jakby pracy, na przykład tępej żyletki czy tępej brzytwy. Wystarczy tylko przesuwać, a krawędź tnąca sama zaczepi o włosa. Gdybyśmy przyciskali, to mogłoby być różnie. Kiedy przyciśniemy, to skóra nam się automatycznie ugina. A kiedy nie przyciskamy, skóra pozostaje w miarę gładka, prosta. Trzymam, żeby mi nie ciągło tu. Trzymam, widzisz? Zero przyciskania, tylko przesuwanie po skórze. I drogi przyjacielu, starszy, młodszy, sięgnij po brzytwę. Kwiat tytoniu plus pestki z wiśni. Tak to czuję. I miodowy, też jak już mam okazję dłużej powąchać to mydło, to miodowy niuans tak samo jest obecny. Do trzeciego przejścia możesz sobie pianę jeszcze bardziej rozcieńczyć, bo tu już są włosy ścięte, a rzadsza piana z większą zawartością wody ułatwi Ci poślizg i jeszcze lepszy kontakt krawędzi tnącej ostrza ze skórą. Jak widzicie, bądź możecie się domyśleć, to już jest mocno nawiszona piana, mocno mokra. Tradycyjne golenie właśnie w sobie coś ma, że człowiek tak chce się golić w ten sposób. Pomijając to, że jakość golenia w stosunku do plastikowych wynalazków jest o wiele lepsza jakość, skuteczność golenia, precyzja, dokładność. Ostatnie przejście. Bardzo stabilne ostrze. Brzytwa dosyć ciężka, ale tak właśnie wyraźnie wyczuwalna. Aj, to jest.
Super, jestem dogorony. Tutaj z tego co widzę, stabilizator jest podwójny. Pewnie zapytacie, starzy wyżeracze wiedzą, po co jest stabilizator, a młodzi wyżeracze nie wiedzą, więc może powiem słowo na temat stabilizatora, ale opłukam, żeby nie było piany. Na brzytwie stabilizator to jest to, jakby ten szlif tu, jeden i tu drugi. Jedno i drugie. To jest stabilizator. Widzisz? Tutaj to i to. Tutaj jest podwójny stabilizator. A jak zobaczysz drążenie, tutaj nie łapie ostrości ten telefon, który tu mam. Tutaj jest taki brzuszek, jakbyś się dobrze przyjrzał z jednej strony, to jest takie poszerzenie. I ten stabilizator przez to poszerzenie utrzymuje brzytwę, że blank się nie skręca. Stabilizator jest po to, ten stabilizator, żeby blank się nie skręcał po osi. Bo jest tak cienki, tak jest głęboko drążony, widzisz? Jak są brzytwy klinowe, to stabilizator nie jest potrzebny, bo blank sam z siebie jest mocno stabilny, sztywny, a tu przy takim cienkim blanku to jest ekstremalnie twarda stal. Właśnie stabilizator pomaga utrzymać całą długość blanku, żeby się nie skręcało. Tak działa stabilizator, po to jest. Czy mydło nam przyschło? Piana? Nie przyschła. Może bardziej zanikła, ale przysnąć nie przyschła. Jest dalej tak samo wilgotna. I ostatnie przejście z włosem. Zobacz, tak trzymasz sobie brzytwę. Gdybyś poszedł do barbera, to goliłby Cię właśnie w ten sposób. Tak, tak, tak. Krótkimi ruchami. Wycierając co chwilę pianę w ręcznik albo w jakąś szmatkę. Wszystko ścięte. Takie golenie wieczorem, kiedy już jest spokój, cisza, bez pośpiechu. To jest sama przyjemność. Pokazywałem, że na brodzie goliłem się w ten sposób, poprzecznie. Można też golić się tak, zobaczcie. Wytrę tylko blank, żeby nie było nadmiaru piany. Można się golić też tak, w ten sposób. Tak. Gdzieś krótkie ruchy, delikatnie, bez presji. O, to nie kamisori. Popatrz. Widzisz? Także wbrew pozorom brzytwa to jest naprawdę bezpieczne narzędzie. Przy takim goleniu masz aromaterapię. Możesz też przy okazji zyskujesz gładką twarz. A babki lubią gładkie twarze. Chociaż nie wszystkie. Moja żona nie lubi, kiedy jestem zarośnięty. Proszę. Może jeszcze tu tradycyjnie pod żuchwą.
Jest tak dobry poślizg, że tutaj już piany nie trzeba nakładać, bo ten film, który został na skórze, ułatwia, bardzo dobrze ułatwia poślizg. O, tu już nic nie ma. Może jeszcze tutaj w tych zakamarkach brody. Ale też bez wariowania. Czyścimy sprzęt pianą dobrej jakości mydło usunie z blanku pozostałości. Dbajmy o to, węglowa stal musi być dobrze wyczyszczona, opłukana i w miarę szybko wytarta, żeby nie tworzyły się ogniska korozji, ale tu na takim gładkim blanku woda spływa jak po kaszce. Wkładamy na bok. O, proszę. Tak to wygląda z grubsza. Po goleniu użyję wody Lea hiszpańskiej Aftershave Sensitive. Jak hiszpańskie klimaty, to hiszpańskie klimaty. Proszę, spójrzcie. Fajna woda o neutralnym zapachu. Delikatnie szczypie, nie mocno, ale twarz, spójrzcie. A jeszcze z przyjemnością użyję tej dobroci z pędzla, żeby zrobić sobie balsam na twarzy. Patrzcie, jak to się szybko wchłania oleje, które są i masła zawarte. Patrzcie. O, proszę. Hiszpańskie golenie brzytwą 7/8 cala Henkels. Co zostało jeszcze? Jaka piana jest? Tak, ostatni rzut oka z tego węzła. Popatrzcie. Zobaczcie, to jest klasa. Los Jabones de Joserra. Quacos. Bardzo dobra, ciągnąca piana. Treściwa. Tylko że tutaj właśnie trzeba dodać odrobinę, stopniować dodawanie wody i w przeciwieństwie do mydeł łojowych to mydło, mówiąc w cudzysłowie, lubi wodę. Takie golenie świetnym sprzętem. Przyjacielu Karolu, dziękuję Ci za tą brzytwę, za pożyczenie i dziękuję Ci, bo mydło również jest od kolegi Karola Los Jabones de Joserra. Takie rzeczy się działy dzisiaj. I będą się działy również ciekawe. Za wszelkie formy wsparcia, komentarze, za subskrypcje. Nowych subskrybentów witam. Czujcie się u mnie dobrze. W tej mojej małej łazience. To, co robię, jest dla Was i dzięki Wam też mogę tworzyć treści. Tymczasem pozdrawiam pozostałe kanały. Zaglądajcie na Dwa Ostrza. Odwiedzajcie mojego kolegę na kanale Konstruktor Way. I pozostałe kanały również zachęcam do odwiedzenia o tradycyjnym goleniu. Tymczasem do zobaczenia za parę dni. Cześć.